Kabayan, arin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Matanda na, sana di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo ba kaya ako'y hagkan at yakapin, hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo kahit mabuti na ang... Alright, mga tugang, good morning. Good morning po sa mga kabarangay. Dahil na magpararalat pa. dating ng Go out and vote. Your vote matters. Yan. puputi. Welcome po sa programa. And then ang balagos po na pagtugay kay mga pagriban niya to. Sa satuya pong pinagigibong barangay asin sa kunang kabataan elections 2023. Ngunyang pong aldaw, October 30. Para makapamili po ni mga leaders kang barangay pati naman sa SK. Kaya vote wisely. Yan. Okay, dahil na magparahaloy pa. Kabata naguran-uran, mga tugang, dapat na makatapos tulos kita. Kahit maputi. Alright, mga tugang, ako po ang sa lingkod, Mardela, dahil iba. Kalit sana, pero diyan, hanggang 12 o'clock po kita sa mga istorya. Tigisara mo niya ito, at the same time, back to back ng DCGB Boses kan Barangay Special Coverage natin. Ganyan pong aldaw. Sa mga pagtugay kayo sa mga pangyayari sa gawat voting centers. Tangani po na may paabot naman sa mga kababayan ta kung ano na po ang mga nangyayari. Mamayang tanghali, tanong natin yung mga board, electoral board. Pirang porsyento na nakaboto. Mga tugang technical side. Kaibanan po niya ito dyan si Ronald Baldo. Kahit maputi. Yaon sa DCGB Social Media Department. Si Nico Jerome Nico Martinez. At saka si Tricia Marilitana sa Production Assistance Center. Sa newsroom, kasabay niya ito dyan sina Angel Mustasa at saka si Jenny Matthew Balyaran. Siringman sa DCGB News Online niya ang po dyan. Nakantabay si Jimus Barrios. Sa luwas sa Mega Force Patrol, sina Pading Jomar, si Jimmy, si Joshua, si Partner Al, si Ange, at saka si Boy, siyempre, sa Mobile. Kami po kabus binasaludar mga kabayan ng magandang morning and happy birthday sa mga birthday celebrators. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Hello kay Sir Joel. Good morning. Kabayan. Good morning. Siriwan si Jay Balisoro, good morning po. Watching from RRJ Subdivision Ginubatan. Alright. So, nakaboto na ako. Iba man talaga wala pag senior. Ano eh?
3 minutes lang ako, magkabuto na ako. Inidali ko sa Santo Domingo. 3 minutes, tapos 2 minutong istorya kidiit, alayas na ako. Balik na pa ako digdi. So, dahil na po magparahaloy pa, madali masan ang pagboto, basta aram mo kung anong presinto ka, and then mas maringani kung aram mo kung ano ang sequence number mo, tanganing madali paghanap kay itong electoral board. Diba? May mga duman sa Santo Domingo, iguaning yaon duman si Supervisor Mario Gonzales. At saka may mga maestra duman na may listahan duman kang para pwedeng mag-assist sa mga kababayan ta. And kadakol man ng mga yan. May accredited ba yun ng COMELEC yung Bantay Balota? Ha? Manaling tayo naka-ID na kabantay balota. Ha? Pagkatapos, siyempre, yaon ng kapulisan, yaon po ang Bureau of Fire Protection, kasi yaon man ang set up mga tugang ka mga nasa health department para po kung in kaso may emergency, madali po sinda na makaakudir. Alright? Okay, punanta na po ang rangkada ka mga istorya, ali po dyan sa luwa sa bagay po sa mga pagriba sa Mega Force Patrol. Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. Election coverage. Paghatod ng mga impormasyon asin resulta sa kondukta kan barangay asin SK election. Kaiba ang bilog na tropa kan DCGB News and Public Affairs. Boses kan Barangay. Pinakamahiwas, pinakamakaskas, asin pinakakomprehensibo na election coverage sa Albay. Ini ang Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. Sa DCGB. Always number one. Always at your service. Huli na ito ang rangkada ka mga istorya kay partner Alarmario. Partner, good morning. Yes, good morning partner. Medyo nag-uraw-uraw na. Yawan ako kanyan digdi sa Humapon Elementary School. Generally, peaceful man ang sitwasyon tabi partner. Systematic man ang dalagan kan borotuhan. And medyo purawas naman sa mga senior citizens. Nakasubago sa Bongkaras kan Periliao borotuhan tabi partner. Magsa Maslog, magsa Taysan, the same an sitwasyon na sa mga senior citizens, iyo ang naging priority baging digdi sa Humapon Elementary School. So paano yan ang mga nagpakapila na ang kadaklan iyo na itong sa mga raki-aki pang nangabotante. Medyo parawas na sa mga inirinot na sa mga senior citizens asin mga katugangan tang disabled persons tabi partner. Magayon ang dalagan digdi sa barangay Humapon ta one-on-one man ang labanan digdi sa pwestong kapitan. Kaya sabi nga ni kan mga naswatang feedback entonces ang sitwasyon. Maraman yan after 3 o'clock kung sisi ang tunay. Oo, mahiling nga na dahil mo madeterminaran maski may kanya-kanyang opinion ang tao, pero madepende mangyari sa resulta dyan. Mahiling tayan alas 3 ng hapon. Aros sa Parapararias, magsa ibang mga barangay, iyo ang sitwasyon, may mga nagsasabi na may llamado may jado sa bulang. Ang terminong ba sa bulangan, pero ilingon ta ang dalagan tabi partner at yan na hapon. Basta generally digdi sa southern areas mo yan sa monitoring ta, tranquilo man ang sitwasyon. Kaya antabay na lang kita sa mga any update and mga sana dahil mga toward incident na mga mangyari digdi sa dalagan kan barangay NSK election. Alright. Yan muna partner ang sitwasyon live digdi sa Humapon Elementary School, Alarmario. Thank you. Thank you very much, Partner Al. Magatugang-dugan niya itong mga istoryan dyan po sa Barangay Humapon. So far, dyan po sa South, generally peaceful. As of this first time, mga tugang, 11:45. Dugangan ito po ng istorya. Hali po dyan sa luwa sa bagay mga pagriba niya ito. Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Election. Lipat kita sa First District si Pating Jomar Bien. Pali, please come in. Salamat Patigmar. Follow up inimarkan so pig-report ko sa bago manang uduman sa nagreklamo sa Marilipot Police na ay guwang nakabunit na lalaki na nananauning kwarta duman sa San Jose Elementary School na nagagad sinda ng action ki police. Alagad
sa follow-up kan DCGB News, nagluluwas na daiman talaga pwedeng mag-aktwar sa pulis duman sa request na police assistance kan sarong kandidato na nagpasiring sa ipatura. Tangani na ireklamo itong aligadong lalaki, sarong grupo ni lalaki, susaro na kabonet na nanauning kwarta. Sa rason na naghapot man tulos si Police Captain Melanie de Guzman kay Election Officer Patrick Barreda kung ano dapat gibuhon. Asingkan maghuro na duwa, nagluluwas na dai pwede mag-aksyon sa dapat ang magreklamo hali sa first-hand information o sumismong nakahiling kan insidente. Natakon yan man sana, usip man sana. Usip ta kandidato nga ni sa nagreklamo. Nag-usip sa iya, sa watcher niya, dahil naman siya makalaog sa ipaturat sa nakabuto na. Nakabuto na. Nag-usip, igwa nga yatabi, sir na o ma'am, na igwa nga yung nananauning kwarta, nakabonet. So, ang ginibo kay ito, nagpasiring sa election officer, then sa election officer, pinag-refer siya sa police. So, police naman, dahil man makahiro, na dahil order sa COMELEC. So, nag-upload si COP sa election officer. Ang nangyari na sana, rug na lang kayo nagbalik manggirari itong nagreklamo sa ipatura kang pulisya matapos na magdumanggiray sa election officer. Pinabalik siya sa pulis. Ang nangyari, ipahanap sa watcher na nakahiling, tayo ang direktang mag-file kireklamo. Siya magreklamo. Ang problema, dahil man ma-identify, ito nakabunet. Ano, reklamo? Yan sanadi. Pero, kamautan ko tapade. Ang kamautan is maksyon na nakasubago. Tangani na makuha, madako. Pero dahil man na kandidatong pigdadaraso nagdanauning kwarta. Dahil taram, basta nananaw ki kwarta. Siyempre, pag nananaw ki kwarta, may kandidato yan. Gaya, alangan man na si Santa Claus ito. Ito ko tang watcher ang pinaka-the best duman. Tapos siya nakailing. Dapat kung na-document niya ito, na-retratuan niya, maski kung may retrato ito, maski kahit paano, di maka-actor sa police. Dahil ba siya, istorya man sana. Maabutan, pwede pa kutang maabutan duman sa loob kang ipatura ka, duman sa loob kang eskwelahan. Pero araw kayo ni, na nabukag na, malamang na dahil na ito, kaya humali sana ito kang bonet. Dahil na, nga tangaya ko nakabonet na, kung maski may picture. Parang ang description mo sa nga bonet. Ang irereklamo, lalaking nakabonet. Gaya dahil nung sinabi kong ano nga ang color kampado, nakashort kung ano, dahil man. Basta nakabonet sila. Duro dipisil na. Duro dipisil na bagat. Kung dahil namada ko pansakto, dahil man makapile kikasong kontra sa sarong nakabonet. Di dahil pangaran na yan. Pero kung dahil man nagparibok. Pero kung pero kung natama sa proseso, pwedeng inabot pa kang pulis sa laog. Yan. Tsaka actually, mina-actuar talaga ng madalian ng pulis kung may nagparibok. Ayan, talagang pwede ng arestuhan yan. Pero ito na arog ka ito. Ang proseso palang dapat pare, mareklamo itong So, actual na nakahiling, duman mismo, ora mismo, pwedeng lumaog sa mga pulis pag nag-order so Board of Election Inspectors na halimbawa baga magreklamo ito sa Board of Election Inspector ito ngayon may nananaw kikwarta so BEI pwede mag-apod ng pulis na palaugon duman para nakupon kundi dahil lang ito nangyari mapagal-pagal na uni sa pagkikipag-ulay kan DCGB News kay Police Captain Melanie de Guzman. Nagbalik siya digdi sir kasi kinahuron siya ni Sir Patrick tapos nag-ulay kami ni Sir Patrick na ang advice ako ni Sir Patrick is to record the blatter mi digdi para if ever may upon validation may mahiling na truthfulness duman sa allegations niya since kang hinapot ko siya diin niya man personally na nahiling.
Okay. Ito lang po, ang taramon, kang watcher niya. Ngunyan, kasi bago pag-istoryahan mi na do, pinaluway-luwayan ko, sabi ko, sir, we cannot just put anything on the plate of anybody na di ito sigurado. Ngunyan, ang hagad ko sa iya, sabi ko, sir, kung si Isay po, sinakahiling mismo ang pangyayari na makakapagpatunay na siya mismo sa duwang mata niya, nahiling niya na nangyayari ito, siya po sa magpasiring digdi sa muya, iiba mo po digdi sa muya, tanganing first-hand information ang makuamin. Okay. Iyan, pati si Police Captain Miller. Mhm. Kundi ang problema, maski darahon ko niyan itong so nagreklamo, tadain na so pigreklamo, Wala na. dahil identity, Oh. wala na ito. Dapat talaga Maray- ang nakahiling Maringuyaw ka dumaan. dapat talaga nakahiling uso na tawan, iyon magreklamo. Maluya man sa watcher. Dahil man yan. Nailing Nagreklamo niya, nga, no? Kundi dahil man bigbid. Dahil man bigbid. Nakabonet. At least kung siya mismo nagreklamo ngayon na nailing ko ngayon auto, dumanaan nga nindo, di at least matubod lamang sa pulis. May Sabagay, ang kumbaga nangyari- may personal knowledge. Baka ang nangyari araw-araw kaya, itong sa baga- kandidatong nagreklamo, dahil naman istorya man sa Ang saya. nangyayari baga kaya, pag may nangyayari baga dyan, siyempre mausip ka tulos mo na sa amo mo. Uminusip siya duman sa amo niya, sa amo niya ang ruminiklamo. Yan sa Wala pala nito. Mhm. Ito palang kota, dapat maski nag-usip siya sa amo niya, siya mismo so, nagreklamo sa election officer. Iyan. Sa Parehas COMELEC, o kaya sa police. Parehas ba ang kambot buying? Ngayon, tinaawan ka aning kwarta, ikaw mismo mareklamo na nakareceive ka. Bako, so kung sisay pa man natin sa Pilato. Ikaw mismo. Iyo. Ikaw mismo matestigo. Tanganing makusog sa kaso. Hindi kung gusto mo man sa kwarta. Ha? Hindi, gusto mo Kung mo gusto bago. mo man sa Iyan nga kwarta. nabigaputan na. Dakulo na nagreklamo sa Facebook. Dakulo na nagreklamo ring uding na mga may boot buying. Pero no one is stand na magpresente na unya. Tinaw sa kuya. Tanganing mapundutan na ini. Karasuan na ini. Dahil man. Wala man. Di ba? Puro sa naman sa Sayang. Facebook. Sayang man. Ako nagalat ka subangge. Managduman sa ko. Di ka man tatawan, preparado ka na magreklamo. Ikaw ang nag-text ako. Madan nga ya kami. Sarado nga gitin. Nila ko iyo. Madan Sige nga mo, kami. tawag. Tumay itaw nga ya kami. Ari nga sarog kayo ni. Nga ako sigurado ka mong ito taon ni doon sa ko. Dahil na nag-reply. Dahil na nag-reply. Dahil na nakabot. Ay, tasampulan ta ko ta. Kundi paano kaya, araman nindo sa mga tao na di nila kayang bakalon. Iyon na. Anyway, yun yung tabi pa din. Nangyayari sa mali. Development, so follow up kayo ito. So, we don't know kung magkaigwa kung nagdalagan ang kasong iyan o ang isyong iyan o hanggang dumana sana sa pa-record. Yeah. Ang report, Jomar Bien, DCGV. Thank you very much. So yan po yan. Mga kababayan ng mga duwi natin mga impormasyon. Babalikan na po yan taon-taon sa namin. Mientras tanto, Hans Galero, may dugang pong istorya. Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Election Special Coverage. Hans, bis kami na Hans. Sir Mar, maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag niya tong sitwasyon digdi sa Luwas, Siringgan, Albay Central School, asin Bagumbayan Central School, Ruso man giraray sa mga oras na ini ang mga botante sa Bicol University College of Science Campus. Ini Sir Mar, ang sitwasyon kan pag binisita kan DCGB News, nasambitan ng voting precinct dahilan sa 5 man na mga barangay nakadesignar digdi para magboroto. Munya na aldao, partikular na ang EMS Barrio South, EMS Barrio East, Sagpon, Sagmin, asin Banyadero. Kasubago Sir Mar, ang nagiging pasuruwayon digdi kan mga botante kung sa ilsinda mabuto na presento ito na nga ni so iba nga ni Sir Mar, sabi nga ni bako sinda o kaya technologically challenged, di man nakaka-access basta-basta itong QR code, kung kaya mano-mano mahanap talaga duman kung sa ilsinda maboto talagang presinto o clustered precinct. So, ang kinagayunan ta may mga volunteers baga didi, may mga personahes and commissioner election, makaskas man na naitataw sa indang designated voting precincts. Pero pa sa mga nagiging problema ngunyan digdi Sir Mar, sa BOCS campus, iyo man ang pagbulos
man kan trapiko ta malig iribong-ibong nan parking bata kasubago nagbagsak so oran kaya talagang siribot-sibot mo niyan sa pag ma-park mahali tawtod may ma-park naman and luckily ang mga gwardya and ang PSO yaon man para asikasuhon ang siring na bagay. So far digdi sa Bicol University College of Science Campus, tranquilo aside lang duman sa nasambitan ng mga minor na inconvenience na experience sa kasubagong pagkaaga. Lipat ang DCGB News sa elementary school kan barangay Istanza sa mga nalibutan ta sir mga mga eskwela dito ang medyo matrangkilo ta may sarungan kitang nabisitang presinto sinda na mismo nag-upload kan numero para maglalaog na duman para magboto ta minsan nakahaloy-haloy daang maglaog siguro kumbaga bigwa pa haloy-haloy ko na sa oras baka pig-isip na rules o paduman sa Estancia Elementary School pero sa kunyan matrangkilo duman sa nasambitan ng lugar although nga nila sa pass out na barangay na siya talagang okay man ang seguridad sa nasambitan ng eskwelahan. Pagkatapos kan Estancia Elementary School, binisita man kan DCGB News ang Dapdap Elementary School, digdi sa syudad kan Legazpi, siring kan Estancia Elementary School. Tranquilo man ta wala kung ikukumpara ta sa mga darakulang voting precincts, digdi sa Dapdap Elementary School, haros padiit-diit na sanang nag-aarabutan ang mga botante sa nasambitan ng lugar. Ayun, very good. Okay. And dugang ko na lang sir Mar, nakaurong taon yan si Atty. Maria Aurea Bubunaw sa Giraray at sa Tuyang Albay Provincial Election Supervisor. May pagirumdum lang siyang diit sa mga watchers sa mga voting precincts na tulong beses lang sinda pwede mag-assist sa mga botante sa laog mismo kan voting precinct. Correct. Yung maliwanag bagayan. Brenerating na sinda, nagsaruay pa ng may saro kayang barangay kung ano nambitan sir Mar ang pangalan kan barangay na may saro daw ang watcher na nag-assist sana mismo nag-assist kan botante relative kayo dito sabi ni Atay Libunaw pwede mag-assist ang sarong watcher pero dapat mag-comply na tulong beses lang sinda pwede maglaog dyan ining electoral process nagpapadagos. Katuwa sa concern naman na pinabot kay Atay Libunaw, manungod naman sa PPCRV volunteer Sir Mar, may nagpaabot man ng informasyon na sa sarong man na voting precinct, may sarong volunteer na sigida ang pipicture habang nagpapadagos ang burotohana. Ngunyan ang kasimbagan man kay Atay Libunaw, pwede magpicture. Alaga, dahil pwedeng basta baka subaluta. Yan, bawal lang ganito. Magkakaigong problema. Basta baka subaluta ang picturean, okay lang yan. Delikado yan. So, sabi niya Atay Libunaw, sana ngunyan, ang mga kandidato nagsusunod man ng mga botante, pero sana yung mga volunteers magsunod man sa mga regulasyones. Roger. Yes, sir, man, back-to-back ng reports, nagkapir ang mga eskwelahan, pati sa Comelec Albay, manang udigdi sa barangay and SK Elections 2023. Ang Sigiloro with Boy, DCGB. Thank you very much, son. And boy, understand ulipat kita mga dugang kay Joshua James Bino. Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Election. Joshua, good morning, go! Yes, Sir Mar, good morning. Good morning sa mga paraan tama. Where na you? Aliw na ko digdi sa barangay Buragwis. Elementary School sa barangay Buragwis, Legazpi City, Tabi, Sir Mar. Kung medyo marikas-likas ang galagan kan kuan kan election digdi syempre mo kung masyadong nakulao na barangay tabi ini Sir Mar and medyo makalula-lula makulog sa payabon at sa lawas ang sitwasyon kang panahon may na biglang bagsak ang makusog na bulos ka na oran and bigla naman araw kayo biglang may na ikinito makahirap kung pagilingon ng mga senior citizens sa tabi Sir Mar. Although prioritizing doon sa kunyan sa pila kan na burotuan pero kung minabagsakan na oran di man tulos nakakauli ni na amay-amay pero okay man ang sitwasyon tanan sa pag-assistir man itong mga officials na on the so DepEd and so iba pa tadi Sir Mar medyo wala ba pa ang pila sa nagkaperang mga trusted precincts medyo nag-aarabutan na ibang mga butante tapos iba siyempre nagpasiguro nagudto na mo na
magpasiring digdi tangaling makatapos man tulos. And apwera kan siya digdi sa barangay Buragwis, nag-apit ka duman sa medyo dakula talagang barangay and dakul na botante ining barangay Bitato kung saan dakulang tabang talaga itong mga volunteers hali sa PPCRB, kahit itong mga volunteers naman hali sa Our Lady of Fatima Parish, yung nag-assistir sa mga butanteng maghanap kan sa indang mga kuan, presinto, group 1 ini, kan na mga butante, kaya sisibot-sibot man sa mga kabataan na volunteers kan na PPCRB, pero at least nakakatabang na dakula sa pag abot kan mga abotante, maaraman tulos nila itong kunyan sa indang presentong bidumanan, bubutuhan, and medyo marikas-kas na lang sa indang pagpila. Although, duman sa bita na tabi Sir Mar, tagali ko, subago, talagang halaba, pero soan mga tao, malangan iyan ang saro sa mga kunyan, pula talagang barangay na may dakol na butante. Medyo halaba ang pila naman pag ali ko. And pero sigurado man na maabot pinikat na cut-off. Taud na alas 3 siguro siyang mga nagkaulay tangani araw talaga kaining oras. Expected talaga ang pag-uso. Taso ibang nagkakaon mo na. Kuda ang mga Pinoy ba kaya talaga Sir Mar pag day pa nag-abot so cut-off. Tuwing muna sa kanya-kanyang mga nagalat pa garaw. Baka mahabol pa. Oy, pirang presento niya on dyan sa kunyan sa Bitano. Sa Bitano day ko lang nakot pero dakol Sir Mar so nagamit ng mga classrooms pero mga clustered tangani ito sa sarang classroom may mga duwa and medyo dakol talaga ang initial mga impormasyon mga pagkumasumela around sobrang 3,000 ang mga botante tabi Sir Mar kaya sa presenting o kasubago mga 10 minutes ago talagang gulpi pa ang tao sa lawas kan mga presento nagpaka pirila daw sintakan sa barangay sa Pantawan magalaba man ang pila kita medyo hayahay ta nasa loob kan mall pero talagang ang pagboto sakripisyo man talaga ni Sir Maray so alingaot susuruan sa pila gabos na yaw na yan dyan sisaparkan mga botante para makaboto na makafile kan sa indang o kumbaga makasulat kan sa indang pinili man ng mga kandidato sa barangay Buda SK. Ayan, okay. I-take note into an kada pirang presinto sa kada voting precinct, voting center sa nakaipuan tayan at yan pagkambasing. Roger, tabi. Pirang ngayang presinto niya nga digdi sa Bitano, pirang presinto ini. Siyempre, kaipuan tayan. Pagkatapos kung ano na nagburlangan. Ano na mabirilangan yo. Okay, sige. Take note yan kada voting precincts, voting centers kung pirang presinto niya on diyan. Whether cluster diyan o bako. Alright. Kopya tabi Sir Mar. So yan ang presenting mga sitwasyon sa paglibot talagang may barangay na medyo hayay ang sitwasyon tamarabas-rabas pero so duro-dara talagang mga barangay iyang medyo masakit-sakit para sa mga botante medyo mainit. And talagang medyo masapar ka manindiit na oras para magpila. Alright, tabi Sir Mar, yan ang mga sitwasyon pa sa palibot hindi sa Ciudad Chan, Legazpi. Joshua Bino, BCGB. Alright, mga tugang, thank you very much. Yan po si Joshua mga kabuhayan. Standby lang po kamo. Marami pa tayong reports, marami tayong pag-uusapan. Idipos to yung pong special coverage. Boses Kambarangay. DCGB 2023 Boses Kambarangay Special Coverage una pong aldaw ng eleksyon para sa Barangay Asin SK. Sa inyo po ka boss, we will be back. Standby lang. Nandito na ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay, pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Andes Loriang pangalan, kalahi ka, pamilya at kaliwanagan, serbisyo mo dalisay ang nais ibigay, pangalawang distrito ng Albay, Kaloy Loria.
Nagdiriwang tuwing buwan ng Oktubre ang Filipino Elderly Week at wala nang mas gaganda pang regalo para kina lolo at lola kundi ang malusog na pangangatawan. Kaya samahan silang magpabakuna laban sa flu. Alamin ang schedule ng bakunahan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar. Pag bakunado, protektado. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Daina muna nin plano sa ngunyan ang Department of Social Welfare and Development o DSWD na magkua nin bagong social workers. Ini ang kasimbagan ni DSWD Secretary Rex Gatchalian sa hapot ni Senador Risa Ontiveros kung magkakanigo pa ba na sa indang social workers matapos ay kustudya ninda ang 79 na jóvenes sa ipinasarang ampunan. Sa pagdangog kang Senate Committee on Women, Family Relation and Gender Equality sa issue kan cease and desist order laban sa Gentle Hands Orphanage, sinabi ni Gatchalian na gusto muna nilang ibusol ang pagpapakusog kan social workers na contract of service and status. Paliwanag kan opisyal sa senador na mas prioridad ninda sa ngunyan ang makapagtaon nin job security imbes na kumua nin mga dugang pang contract of service workers. Yan ang pangalan sa 11 Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Yum-yum! Ang choice ng barkada ko. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life you have a say. Choose what's true. Ito ang moment mo. To choose what you love. Choose what is cool for you. Choose what is true. Choose what's true. Time to feel alive. Time to share your voice. With GSM Blue, celebrate your choice. Choose what's true to you. 'Cause sama ang GSM Blue. Choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you with GSM Blue. What's your true? Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, Cali, Cali, pop up, Cali, para sa perky at blue, Cali, pop up, bubbly ang sarap, Cali, pop up, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light, may Cali sa malapit, babili ka na, Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, feeling good, set up. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Hello ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Election Special Coverage. Alright, mga tukang balik po kita sa tayo pong programa. Ngayon po na pag-aagang aramo niya ito back to back with DZGB Boses kan Barangay Special Coverage. Dagdagan tayo ng impormasyon alin po niya sa luwas. Nasa linya mga tugang si Don Emilionario. Daraga area yata na si amigo. Good morning! Don Emilionario, please come in. Wala na. Wala na. Redial ulit. Good morning po kay Lou Artes Cober. Nagdadangog Migo always, DCGB. Salamat po. Gerald Aranya is watching. Ayan, at ganina yung pong issue natin manong udbuduman, ngaya daing personal knowledge ang nag-report, kaya dahi pwedeng magtumar aksyon ang PNP. Mapapasubo ngayon mga tropa ko. Alright, di ba po sa mga kababayan ta? Dire-diretso lang kita sa pagboto. Yan, madali lang kung dyan to may mga voters assistance desk na tigapod. Kung na mo magiling duman sa nakapaskil sa presinto, duman ka sa voters assistance desk, sa man lang aramon mo, presinto mo anong numero. Whether clustered po yan o basta anong numero.
Hanapan mo yan duman. Anong barangay, anong numero kang voting precinct, and then hanapon naman sa lista ano ang sequence number mo. Tanganin pagabot mo naman sa electoral board. Ngayon, good morning, ma'am. Ako po si Papa Mar. Barangay Santo Niño, precinct number 0081A. Sequence number 146 tabi. Madali mahanap to. Papirmaon ka na duman. Tapos tawang ka ng balota na may tammark. Tatammarkan mo ito tapos mapirma, surat ka na. Sarong punong barangay, 7 konsyal. Di ba? Dahil pwede magsubra. Dahil pasubra. Dapat surat nindo kimaray. Lalo na kung may incumbent na nagdaralagan dyan, sa mga na may kaparehong apelyido, isurat nindong maray pati sa pangaran. Tapos apelyido sa naiyan, ako, counted yan duman sa incumbent. Di ba? Kaya pasiguro kita, pinaka the best, magdarananin kodigo. Allowed naman po yan. Di ba? Okay. Sabi nga ni mga tugang, pakatawad sa kuha kang balota na ito sa may pirmahan ka duman sa election day computerized voters list, mapirma ka duman. And then pagkapirma mo duman pirman muna anuan muna sa mga balota mo, pilapan mo na pang mga iboboto mo. Kung SK ka duwang balota ang tinaw sa imo, kung ang edad mo 18 years old hanggang 30. Pag 31 ka na pa itaas, sarong balota lang para sa barangay ka lang. Tapos kung 15 anyos hanggang 17 anyos ka, sarong balota lang para sa SK ka lang. Yun lang bubutuan mo. Okay? Tapos tiklopon mo giraray. So sa sistema kung paano tinaw sa imo nakatiklop, ibalik mo duman sa electoral board, and then pabugtak ng indelible ink, patapos magtammark, magpabugtak ng indelible ink. Pagkatapos tatanggalon kang electoral board so coupon, ibubugtak ang balota sa ballot box, tapos ballot coupon sa pigtalampong bugtakan kayo. Ika mismo maulog duman sa kambalota sa bugtakan. Alright, so yan po tabi. Ganun man lang kasimple. Ako inabot lang ako mga 3 minutes lang. Pagboto. Tuo mo na sa bubutuan kaya. Pero kung maanap ka pa naman sa lalo kung kadako na kandidatong konsyal, sus Marius Difficile. Difficile. Good morning kay Ma'am Karen Altabano. Yan. Ngayon tanghali, pwede ka na punta, Ma'am Karen. At medyo purwas na yan. Mamaya ng mga alas 12. Between 12 to 1. Pwede na yan. Di ba? Ayan. Hello kay Ate LV. Good morning. Okay? Alright. Sa mga kabarangay ta, seryoso komulik, adi. Dahil magparakaraw-karaw. Di magparakaraw-karaw talaga ngayang masasampulan ka mo. Ay ba? Ayan po tabi, may 4 na inireklamo, and then pigigibuan na po nagbi-build na up na ng kaso. Case build up na ang mga volunteers pagkatapos ang IBP para maiplantar ang magkakanigong kaso ng vote buying sa 4 na taga Rapu-Rapu. May sarong taga Legazpi, asin sarong taga Tiwi. So far yan po ang nagluwas na reklamo. Pero marami po ang mga papasok na reklamo. Kaya dakulpaan mga posibleng mangyari pa sa mga masunod. Yan ang pig-aabangan ta. So final na say, yung order kang NBank na mamaya pagkatapos ng bilangan, pagdai na resolveran so reklamo kontra sa imo, dahil ka pwedeng iproklamar.
Yung, si mamaya alamin natin yan sa Comelec. Alright. O bueno, mga dugang ang mga istorya, alin po dyan sa luwas, si Field Commander Jimmy Nasalita ang nasa linya ngunyan para po sa tuya pong Boses Kambarangay. Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Election Special Coverage. Yes. Hello. Yes, go ahead. Maray na aga sa mga parantabay. Makakaroon niya to ang election officer. Very busy. Election officer ka na Piodoran si Sir Ibaristo Roberto Barba. Election officer digdi sa Piodoran. Very busy kasabay niya ang DILG. Igwanin mga raw information subject for validation na may mga violation siguro vote buying o kung ano, makiki-update kita. Sir, maray na aga sa ibong na linya po si Mardila sa Angkor sa DCGB. Hello sir, good morning. Good morning din po. Apa, sir, kumusta ang election dyan po sa Saindong area? Di kasubago, gabos man naka-open na, kaya tranquilo so pag-open. Opo. Kunyan, pirmi lang may mga reklamo digdi sa opisina. So ang primerong reklamo, so nawawala na sa pangaran. Okay. Ang listahan kaya kan SK, tapos regular elect voters magkaiba. Okay. Kaya ang panabutan kang SK, yaon sila duman sa wrong listahan. Kaso ang yaon duman sa SK na pigapon nindang listahan na PSK CVL, 15 to 17 lang ito. Kung 18 ka pataas na SK hanggang 30, dumang ka na sa regular Kasabay ka na duman sa regular. Oo. Kaya pigahanap ninda duman sa listahan kang SK, dahil ninda nailin sa pangaran. Kaya sabi ninda, natadawara sa pangaran. Duman pa lang sila sa regular voter. Ayun. Duwaan balota bagang dito tao sa inda. Opo. Kaya panabutan ninda, yaon, wala sila duman sa listahan. So, na-resolve naman ito dahil mag-coordinate man sa MOYA sa mga supervisor na naka-assign po sa mga kanya-kanyang voting centers, yung man po ang role ninda. Ayun. Naayos na ito. Opo. Sa ano po yan? Sa issue ng vote buying, may nagreklamo po dyan? Igwa na, abang kasi kasabagong aga, naglibot kami sa Darakulang schools. May mga nagrarani sa kuya na biga filing sa ko. So, text message niya, uning nga si Arog kaini, nananaon na nga duman sa pagpapadumanda sa harong sa nagataw ti kwarta niya ko, sir, i-document mo yan. Taning, bako sa nagita puros sa puro istorya. Tapos, igwa kitang link or kontrabigay na sa mas madali na kita makapagpadarakan sa tuyang reklamo. Basta well documented. Diretso po yan duman sa ano. Ayun, ang dapat na magreklamo ka sir, yung may personal knowledge kang krimen. Yes. Ikakag mo duman sa pangaran mo. Tapos, sa pangaran kang pigareklamo mo. Yan. Tapos, so ebidensya. So, document na video or pictures. Bako sa na, siyempre, so, puro sa na, uro istorya. Tama ka pag-abot kang kontise, so ano pigareklamo din, managatarang. Ayan. So, dapat konkreto ang ebidensya. Makusugan sa tuyang ano, ang pag manugod ka sa investigasyon na rayat, makusugan sa tuyang sa investigasyon. Yan, kung may may picture, may video, mas marami. Kung may katotohanan talaga. Opo. Okay, sir, so far kumusta ang ang dalagan man kang pasiorde diyan? Okay man? Dahil manin mga problema? Dahil ora pa manugod sa pisinorde, dahil ora pa man problema. Ora man, tranquilo man digis sa Piodoran. Tranquilo man. Ayun, okay. So, sir, baka may pangapudan ka po sa mga kababayan tang taga Piodoran nagantabay po ngunyan dahil pa nagduruman sa presinto. Go ahead po, tabi. Ay, opo. Lalo-lalo na po sa mga kandidato kasi dako lang nagreklamo sa mga presinto or dyan sa schools na sa mga nakaboto na pong mga barangay officials, yaraon pa nag-stay. So, kay Puan po, magluwas na kita. Taan sa tuyang presensya dyan sa voting center, kung maboto lang kita. Pag nakaboto na po kita, dapat magluwas na kita sa voting center. Ayun. So, bawal po yan. Pagkaboto, magluwas na. Pagkatapos na imaw na ng pilyitos dyan. Iyo po. Bawal naman ako ng pilyitos.
Okay. So ang Tapos ito pa po sir na ano pala na may dakol pang na ano yan, may mga day na kasarabot or dakol kay itong so nata da nagtarangkasan na kan so mga posters. Yan. Ito ang ruling kay ito within 5 days after the election dapat aliw na ninda. Yan. Pero sa iba baga nag-arali na nga ni. Iyo po nga ni. Tatapos na ngayon sa kampanya, aliyon ta na. Mas ano maringan ito tagari may initiative na sinda na. Ano na. Ayan. Nahaliw na. Opo. Sir, ano yan? Yung naghahakot ngayon nag-arkilaki, tricycle, nag-arkilaki, jeep. Naghahakot ngayon ning butante. Ano yan? Presumption ning ano yan? Vote buying? Yes po. Kaya iba po yan sa ano, sa bawal. Kasi nag-offer ka na kay ano eh. Aloy na bagay na sa omnibus election toad ka. Oo, may kantinan na. Sa hakot system. Ngunyan lang talaga sineryoso kang Comelec. Sa tata na tarawang tuwan. Nag-iringat naman sa mga kandidato. Kasi aram kaya ninda na ang cellphone madali yung na makapture ang time ng gibo-gibo. Kaya nag-iringat naman sila. Ayun, no po. Okay, sir. Salamaton po Maritabi sa presensya ko sa DCGB. Salamaton Okay, so may dudumanan ka mo sir ngunyan. Basikaw, ano ang pinaka-mayor na concern naman? So, ano naman? So, dudumanan mo niya sa Basigaw Coastal, medyo Oro-Arayo na barangay. Ihiling kami sa may nakabot sa moyang concerns sa dumanda po na canvassers na classmates na kan kalaban niya. Kaya i-investigaran may tapos kung talagang totoo itong kasi walang signal kaya duman maluyang kaya ipi-personal mi na lang to concern sa day may masabutan so nagdigdi lang sa moya kasubagong aga. Kaya i-investigate ni para lalong ma-address so concern nila. Bali, pirang barangay po medyo may mga nagburutong reklamo. Usually, hindi man lang po sa sa sentro. Dahil sa Arani, merong igwa man sa Oro-Arayo, siguro mga magkaapat man ito, mga barangay na may reklamo. Totoo ini na may barangay na may red category sir ay Basikaw, Barangay Ono, Karatagan. Sa yan, sa PNP, iyan po ang sa naka-categorize talaga. Okay. Thank you so much sir. Magtataga-monitor na lang kami kan sitwasyon digdi. Ilipat ko tabi papamahar kay Sir Raul Rempilio, DILG, very active man ini ngunyan kasabay-sabay kan Comelec and actually pasiring man nga ni sinadaman sa Basikaw tungkol sa mga concern na dapat ma-reparo kan mga proper agencies na ini. Sir, si Mardila, News Director may sa DCGB. Hello sir, good morning. Good morning po sir. Apo sir, kumusta ang monitoring po kan sa inyong opisina in regard sa conduct ang election po niyan? As of now po, wala mang untoward incident na nangyari pa according sa record ng kag PNP and sa opisina po. Medyo generally peaceful pa ang nangyayari ngunyan sa 33 barangays po. Ayun. So anong papel kang DILG sa task force sir? Okay, nagtatabang po kami sa sa Comelec by virtue kang circular na pinaabot sa Muya para mamantinar po ang honest and peaceful orderly kang kalagang election po. Ayun, opo. Okay sir, baka may pangapudan ka po tabi sa mga butante pati na sa mga kandidato o tabi. Ayo po ito, saro lang sa sa mga nanutaran ni na kasubog sa paglibot-libot ni man na so mga reklamo ng mga mga watcher dahil ako na sa laog kadakol ninda paruluwas mi po ang iba dahil dahil pamalang iskutenyo wala pa matindang role na ang allowed lang diyan so para sa taro para sa kapitan and para sa SK na watcher kadakol kaya ang nagpapanggap na watcher na yaraw sa laog dahil man masawat ang mga maestra dahil busy sila sa pagpapano. Ayun lang po na pagpapaluwas mi po ito na iba. Okay po. Okay sir, salamaton po. Okay po. Okay, so yan tabi maaraan DILG officer kan Piodoran, Sir Raul Rempilio. So
dahil na gayud sa bayan inita kung wala man signal kita duman dahil kita maka-report basta may mga concern linda mismo papasyaran ninda ang lugar with the COMELEC officer. Roger. Okay, so yan maran sa to yung mga dagdag na informasyon from Piudoran Albay, Jimmy Nasalit, TCGB News. Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Election. Thank you very much, Special Jim. coverage. And good morning. Okay, salamat man kay Sir Rimpilyo at saka sa COMELEC officer po mga tugang kang Piudoran, ha? Si Sir Ernesto Barbac. Ayan, alright. Okay, mga kabayan, we will be back. Oras po niya to, alas 11:31 na. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Norcubes, buong buo ang Pasko with Norcubes. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Yum! Ang choice ng barkada ko. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. This is ang Surf Bar New Look na. Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. This is ang Surf Bar New Look na. Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Free! Pansit na shrimp sarap with Nor Shrimp Cubes. Adobo na meaty sarap with Nor Chicken Cubes. Spaghetti na meaty special with Nor Pork Cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti
Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Election Special Coverage. Alright mga kababayan, kumusta na po kamo? Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Ayan, balik po kita mga tugang sa programa. Ay, ano yan? Si Jimmy ba? Bumabalik? Ha? Bumabalik si Jimmy o si Don Emilio na rin nasa linya? Tingnan natin ha. Si Jimmy. Bumabalik si Jimmy. Okay, Jim, please come in, Jim. Yes, salamat, Mar. May sarong sitwasyon digdi. Very special na concern. May mabuto. Pagkatapos, pag-abot sa polling precinct, may nakabuto na. Ay, mangyari. Kuwanta daw ang istorya ka ni. Sandali lang. Kuwantan istorya ka. Sisay po ito, siya. Tiya, ano po so ngaran ta? Sabalboro Arellano. Okay, anong presinto ka? Anong barangay? Barangay 2, precinct number 36A. Okay, so nasusog mo na sa presinto mo? Tapos yung number, kung di Okay. inasungaran. Ngunyan, paglaog mo naman sa polling precinct, siyempre, hilingon naman sa record, pag-abot naman sa, ano sabi sa'yo mo? Igwa ng, nagbuto na ngayon eh, Nagkabuto ka na? Igwa na ngayang pirma, igwa ng tammark. Siya'y nagbuto sa'yo mo? Hindi aram. Diyos ko ba? Hindi ngilala. Paano na eh? So, kaya ayaw kang ganyan digdi sa Comelec? Oo. Ano yung una ko sa Comelec para maapot kung ano ang kwan para makabot. Dahil mo pigkuhan duman sa nagpirma kon si Isay? Dahil man aram kung Dahil naman pigta ng basta dahil ka na pinaputo. Dahil naman magapigagada ng TID. maran ko, igwa ng pirma. Diyos ko, paano yun eh? Iguan ng pirma, iguan ng mark. Sutuldo mo dahil maning kuhan. So, may link yan, ma-verify yan, kunyan, kung so tammark niya, parehas kay itong tammark kay itong tapos so signature. Tanganing kwanta tulos reaction kan Comelec, sir. Anong kuhanin do ka? Anong disposition ka yan? Sitwasyon na yun eh. Kaso bagong paglibot mi sa barangay Karatagan, igawa man na same situation kay ito. Yaon, so tawo na nasala na so pigbutuan niya. So si nanay kaya medyo maluya na sa pagdangog duman sa iya. Pag-ampot kan electoral board, siya so nagrane. Yung man ang pigano. Kan so nagabot naman so saro na sa iya itong pangaran. Magtiya man sana. Magkaibang presinto. Nabutuan niya lang so sa pamangkin niya. Di tanganing dahil ma-disenfranchise so botante, so ito na lang duman na pangaran kan nabutuan. Basta yaon sa mga watchers na present, amenable man sila kanitong so pangyayari na kabuto mag-irari si nanay. Pero ining latest po? Ini po na siyempre, imbestigaran tayo ni kung anong ito pangyayari kayo ito. At siyempre, baka lang. Anong barangay si nanay? Barangay ito. Opo. Po, mahiling tayo ito kung talaga so pangaran na duwan. Okay. So, number mo po, sir. Okay, so yan, very basic quantity para sa pag-respond. Manibay ba kaya mga reklamo problema? Nagdidirekta na sa Comelec sa mga oras na ini. And sa ngunyan, pinaunrahan lang kita. Actually, pa-pull out na ang Comelec officer and DILG para sa pagreparo sa mga presintong may thank you, sir. So, si Alex digdi sa banwaan kan Biodoran. Iyo ta Okay, kunyang baga maski itong voters sir, list thank you, baga. thank you. Papa. Maski itong election day computerized voters list. Dahil man duman na litrato. Dahil naman bigagada litrato baga pa Di ba? Maski duman sa itong voters list ngayon dahil man na litrato pangaran lang talaga tapos pipirmahan mo. Unlike kay ito baga iyo
May retrato ka duman sa listahan. Kaya may mansayan kang ano, bakok kaon ngayon. Nangyari na. Mga special case ini marinda kung paano ini re-resolveran kan Comelec Kaya man kay nanay, nagpagal pa. Nagpagal na oni nga ni, gibigiba na sana, senior citizen ini. So, Jesus duman Maria, sa basikaw, igwamanin na problema, papara noon daw ini. Ito Anyway, ba? sabi digdi ni election officer, tayo igwaman baga ning direct link ka duman sa central office. Aha. Pwede na duman sinda magdirekta. Yan. So ibang may mga concern ta dai man ini mananggad halimbawa may dudumanon ngunyan, may aksyonan, may problema na naman digdi sa opisinang maabot, para noon yan. Kaya maguro inquire na sana kung paano ito link na makadirekta duman sa central office sa national na mga reklamo na nagbuburutuan digdi sa banwaan kan na Piodoran sa mga oras na ini. Ayun. Okay, so yan tabi maraan sa tuya mga dagdag na informasyon. So far, man sa Yung ini. masanin mga minor. Kumbaga masyadong magabat. Oo, wala man sa mga drastic na mga move o action na mga nangyayari digdi and taud-taud makiki-update man kita digdi sa kapulisan kung ano ang sitwasyon. Tayo niyan, pigmo-monitor niya itong duwang munisipyo, Libon and Banuan kan Piodoran. The rest, haros malibyano, tranquilo man. Dahil man kita ki mga natutunugan na kung ano man na mga problema, Mar. Okay. Pero kaning sa Libon dahil man nga ni actually na problema, pero palibasa under Comelec control, kaya kaso bago so priority niya to so Libon actually yaon duman so mga official kan Philippine National Police, kaso bago duman nga nagkaturog sa RD. Talagang tinutukan na talagang tinutukan talaga. Oo. Okay, so yan Mar, sa to yung mga dagdag na informasyon, di live and direct digdi sa Banuan kan Piodoran, an kasabay niya to sa kuyang piloto si Sir Noel Maquiñana, asin natural, limousine, tagsa diri kani, si Ma'am Evelyn Austero, nakamonitor always inda, ngunyan digdi sa DCGB. Okay. Yan Mar, sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. And salamat man kay Mama Hero sa pagpagamit po kang Berlina ni Jimmy para makapag-ikot dyan po. At saka siyempre kay Sir Maquiñana, good morning po. Alright. O bueno, si Don Emilio nandiyan na. Tingnan natin ang mga pangyayari man dyan sa Dalaga area. Don Emilio Nadio, good morning. Please come in. Yes sir, salong magandang na paudto na. Ito yung paladang. Alina po kita niyan sa may Banyag Elementary School kung kumaga ano yung polidi ang siyempre Banyag. Barangay Banyag, which is may gwapo kitang dosing presinto na gwapo digdi and so far kung okay man po ang flow kan magboto ng mga nakalehistrong botante po digdi sa Barangay Banyag. Nailing naman po ang presensya kan Bureau of Fire Protection, PNP, DOH, kaya talagang mailing naman pong secured ang sa tuyang mga botante po digdi. At kasubago po Papa Mar, ayan, halik po kita sa may Dalaga Central School. Kung maghahayan na yaon po ang apat na barangay, ang Kimantong, Sipi, Ilawod at Bagong Bayan, Dalaga Albay. Na may presinto po sa Bagong Bayan na may pitong presinto. Ilawod may 5. Sa may Kimantong po 4 at Sipi po na may 6 na presinto. Okay. So yan po ang update and so far so ko po maray po ang bulos ka na pagboto digdi sa may Dalaga North Central School at dito po sa may Banyag Elementary School. So taon po mabalik po ako. Pasining naman kita duman sa
Barangay Tagas. Tama-tama, naguraw na. Kini po si Don Emilionario, kan OKFM Legazpi, Pag-iriba, si John Michael Mike Moon Bulan. Nagbabalita po para yan sa Boses kan Barangay, Barangay SK Election Coverage. Thank you very much, Don Emilionario. At saka sa iyo pong kaibanan dyan, good morning. Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Election Special Ayan, Coverage. So far, so good, edi. Mga halos okay pa, no? Dire-diretso mo ng bulos kang mga nagbuburoto. And then, sa iba, tapos na. Nagruli na. May mga nagkakapira pa ng mga, mga pasaway na kandidato sa ibang mga lugar. Araw duman sa Pidoran, pag-history baga kasbago ni Sir Barba, no? May mga kandidato ngayon na ngaraong pang nagang tarambay dyan sa presinto. Bawal po yan. Bawal tumambay. Ang solamente lang pwedeng ibuong kang kandidato is magboto, pagkaboto, maguli na. Okay? Bawal lang magtambay, saka bawal naman ako ng pulgitos, lalo man ako ng pera dyan po sa lawas kang mga eskwelahan o yung mga polling centers, para po duman sa mga kababayan tayo. Hello kay Kuya King Rinaldo. Ayan. Partner King, good morning po sa imo. Always watching mga tugang sa DCGB from sign on to sign off. Kung hindi watching, listening. Yan, di ba? Yan ang mga pangyayari man sa tuya pong palibot ang aning magkasarabutan. Okay? So far, mga tugang, duman po sa mga kababayan ta, sa lado nasyonal, ang na-monitor ta na medyo may konting pangyayari kasubago, mga tugang, duman sa may partikan Maguindanao del Sur, del Norte, sa Dato Odin Sunsuat. May nagpaputok, may nambadil, duman po sa lugar, kaya nagkakaguning hot pursuit operation ngunyan ang mga kapulisan. At ang sabi ni General Acorda, ang Chief PNP, padago sa pompig lalapag mo niyan ang mga pulis, mga pulis o mga nasa likod kang pababadil na ikinagadan po ng duwang individual as in ikinaluga ding apat na ibaba yung gugununon mo. So iyo po yan ang mga updates po ngunyan. And then babaloong kang PNP na dahil magkaribok as in ipautob ang katrangkiloan po sa lugar. Alright. So yan ang mga impormasyonista. And then ining sabi ni Presidente Bongbong na pati ngayon duman sa Ilocos Norte may nagbabalo ngayong mga bakal. Din mga ning boto. Yan, di ba? Kaya pipaktiba rin sa mga pulis. Alright. Gwapa na ganda mga flying voters. Pangyari yung sa Pasay City may dinakop na 1,200 na flying voters sa sarong barangay na Jerome. Ay nangyayari barangay parang siramon tang ang dapat makapamili kita tayong maray ta sabi baga mga tugan dyan mapuunan maray na governance dyan po sa barangay, kaya magpili kita sa mga konsihal na makakatuwang kang kapitan, saka siyempre magpili kita maray na kapitan, di ba? Hello kay Kuya Bob Cantano, good morning. Tapos na pagboto, patay na ang mga daing survey. Dapat nag-i-official ang nangyayari din. Alright, then habi nga kayan iningon yan ang kunyan panahon para pag magsintensya kan mga iba. So duman sa mga kababayan ta, magduman, go out and vote. Sabi nga kayan, your vote matters. Hello kay Kuya Nes Belga, diyan po sa iya pong lugar. Padagos pong pagantabay man sa tuya pong balibot. Alright, di mamaya mga tugang alas 3 ng hapon isasarado na po yan na butuhan. Kaya 7 to 3 o'clock lang po ang pagboboto. Manual voting. Kaya pati ang canvassing o iskuting nyo na pig-apod manual man. Kaya makadang na makita kan mga trabisado, sabihin pag 5 na trabisado
So pipa tumba baga. Ataro 2, 3, 4, 5. Pag 5 pipa tumbak. Trabisado. Di ba, yan. So, tabi, mga sistema kan, yan, mamaya, sa canvassing, siyempre, natural, mga tugang, pagkatapos na magburoto, ayan, mabilang yan kung pira ang nag-cast ng votes. Sana dakol po ang dakol ang magboto. Di na maghalat pa ng kung ano pa man. Magburoto na kita. Magruluwas na. Tangani po na maging matrayong po yung election po ini kang barangay. And then duman sa mga kababayan ta, yan, mabuto na mo da si Ma'am Karen, taod tuna. Iya po, tama alas 12 na Ma'am Karen, tama yung pag-abot mo doon, alas 12, eksakto na yan. Alright, then, good morning kay Kabalikat 43032. Yan, kay, Senior Fire Officer 3, Reggie. Okay, Balasta. Diyan po sa sa Santo Domingo Fire Station. At saka siyempre kay Nurse MG Tria 430, Kabalikat 43047. Yan, si Sir MG. Good morning po sa Indo. Nakantabay. Diyan po sa mga lugar na yan. Tranquilo nga ya, Papa Marso, mga nagboboto diyan sa diyan sa mall. Mayahay nga yan. Di ba? Ayan. Kaya, di suma-extravagang yan, Kasubago. Ka-interview ni Pio Kasubago. Di ba? Ayan nga yan, ayan. Okay. May digdi nga yan sa biga, pabuyuan. Arani sa gate kan sarong kontraktor. So, cover kanal, wala ng takop. Makatakot ini pagbanggi, may mag-shoot digdi dahil lamang pipakaray kang tagsadiri tas hinda mo lang nakaraot kang agi kang heavy equipment hinda ay pangyari. Ay mga busing, pag-iayos lang tabi kang sa inyong agyan dyan, di ba? Dewan sa mga kababayan tao, dahil may tumadakop nakabunit nga, hindi mahuli. Di ba? Kaya lang talagang araw kang dapat maging marikmat mo ng mga watchers ta. Di ba? Optimano, reklamo tulos. Di ba? Tangani po na matabangan ta, ang komilik na malinig po ang eleksyon tangin. Kita gabos, magtarabang kita na primero, pag nahali po yan na vote buying, mga tugang, magkakaigwananin, sabi nga ni pantay na arena, kumbaga pantay na lugar para sa mga gusto man magserbi na mga daing kwarta pero kapabli, di ba? Hopefully ini po na pinuna na ini na lakdang kang Commission on Elections to fully, sabi nga ni Kayan, bantayan niya ng mga nagaan diyang magpaparakal ng boto, sarangatan ng kaso sa mga napatunayan na guilty, asin mapinaran, mga tugang tanganing dahil na pangurugang kan iba. Di pagkakataon niya na mga iba man ng mga dahiman ng kwarta pero kapabli man magserbi at testiguan na lamang ning pagkakataon man na baka usa nang nasusulukan mga may kwarta, di ba? And then pagmuklat man kan iba na magkusog ning buot na pundohon ini bago itong supuro sa naman kita sa Facebook magpaparada dali, di ba? Tayo magsabi nga madaling mag-akusar. Minsan, it's easy to file a case. Sabi nga, madaling mag-filing kaso, pero to prove your case is different. Yung probaran mo sa imong akusasyon, ibang klase mo, iba yan. Kaipuan mo talaga ng mga solido, konkreto mga ebidensya dyan. Di ba? Kadakol kitang nailing, kasud ba? May mga nagra-live pa nga ni. Barang uda sa vote buying. Pero wala, dahil man sila minatindog na ngaya may ebidensya na ako. Mr. Comelec, tabangin na kami kayo digdi. Laman ni, dahil man. Hanggang duman man sana. Di ba? Dahil na magpararalat pa na, dahil naman itong maabot na paipit, magdurman ako sa presintaw. Taning pag natapos tulos, pag alas 3, antimano po ng tulos, ang birilangan, di bago mag alas 12, tapos na kita. Makaraturog na kita. Sa mga sarara yung lugar talagang medyo ali sa isla
di ba, medyo difficile ang biyahe, ay talagang aabutan po yan ng madaling araw. Kaya duman po sa mga kababayan antabay sana. Di ba? Tamamaya, pag nagsarado na po ang presinto, mapuon naman kami kang pag-coverage mga tugang canvassing para hanggang sa pagproklamar kang mga manggagana tangani na maaramang kan tao. Babantayan taman itong mga lugar na may nireklamo. Di ba? So may nireklamong mga kandidato. Pinadara ng show cause order na dahil pa na-resolveran sa problema. Kung may sinangat na kaso kontra sa inda, dahil pa na-resolveran hanggang sa nag-eleksyon na, yun ang magiging yan. Babantayan ta kung dadagos kang Comelec itong, pero may pinasar niyang may pinasar yung Comelec and Bank na resolution manungod dyan na sumanga may pending case mga tugang sa kontra EPAL, sa kontra Bigay, dahil ipoproklamar. And then sumanga mapoproklamar, maka-take off na tulos pagkatapos makasumitir na kansose, pwede na kung makasumir kan sa idong pwesto pagka mo nang gana. Base sa ruling kan Supreme Court, mga tugang, sa pagbasura kan constitutionality, mga tugang kang unconstitutional nga ito, napin ko para burbagunin ang eleksyon, barangay, as in SK, kaya ngaya, ang pagtukaw na sa nangunyan, duwa na sa nang taon. Tada konsumo na sarong taon. Kaya sa mga kakaranan yan, 2 years lang. Yung sabihin, ang nakabugtak pa duman na ngaya, ang mga incumbent, nakatukaw pangunyan, pero the moment na iguanang nailihir, dapat maghali na sinda. Yun na po yan ang mga mangyayari. Mga susunod po mga araw natin yung tatalakayin. Okay? O paano, mga tugang, inapunta kita ng oras para mentas mag-iskedang unaridi po sa programa. Sa Indo mga boss, thank you for giving me company. Mahangos lang ako. Pero mabalik po ako alas 12 hanggang alas 12:30 para po sa Bareta alas 12. Alright, so pangarap po kami na kaibayan sa tropa. Sinong kasama ko niya sa technical? John na police. Yan. Nakaboto ka na, John. Si Raman. Yan ang sirkulasyon. Dahil picture ako sa mga taga-DCGB. Tara ka to na. Sa Indo ko boss, thank you po. Para po ni Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department, si Angel, si Jenny, at si kabilong na tropa ka Mega Force Patrol, si Boy sa Mobile, ito po si Mardila. Thank you and God bless. Inihahatod sa Indo, kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5.